الف سے انار، الف مدہ سے آم، بے سے بطخ، پے سے پنکھا، تے سے تتلی، ٹے سے ٹماٹر، سے سمر، جیم سے جوتا، چے سے چڑیا، ہے سے حلوہ، خے سے خرگوش، دال سے دعا، ڈال سے ڈمرو، زال سے ذخیرہ، رے سے ریل گاڑی، ڑے سے پہاڑ، زے سے زیبرا، جے سے زالہ باری، سین سے سیب، شین سے شیر، صاد سے صابن، زواد سے ضعیف، دوئیں سے طوطا، زوئیں سے ظروف، آئین سے اینک، غائن سے غبارہ، فے سے فانوس، کاف سے قرآن پاک، کاف سے کبوتر، گاف سے گائے، لام سے لیمو، میم سے مور، نون سے ناریل، واو سے ویگن، ہے سے ہاتھی، حمزہ سے نائی، یہ سے یکا، یہ سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ A for apple, apple means save. B for ball, ball means gain. C for cat, cat means billy. D for dog, dog means kutta. E for elephant, elephant means hathi. F for frog, frog means mendak. G for goat, goat means bakri. H for hen, hen means murgi. I for iron, iron means istri. J for juice, juice means juice. K for kangaroo, kangaroo means kangaroo. L for loin, loin means sher. M for monkey, monkey means bandar.
N for nest. Nest means घोंसला. O for orange. Orange means Malta. P for parrot. Parrot means तोता. Q for queen. Queen means मलका. R for rabbit. Rabbit means खरगोश. S for sparrow. Sparrow means चिड़िया. T for tiger. Tiger means cheetah. U for umbrella. Umbrella means छतरी. V for van. Van means van. W for watch. Watch means घड़ी. X for xylophone. Xylophone means xylophone. Y for york. York means york. Z for zebra. Zebra means zebra. Action words. Drink. Drink means पीना. Drink, पीना. Sleep. Sleep means सोना. Sleep, सोना. Read. Read means पढ़ना. Read, पढ़ना. Write. Write means लिखना. Write, लिखना. Sing. Sing means गाना. Sing, गाना. Dance. Dance means नाचना. Dance, नाचना. Talk. Talk का मतलब होता है बात करना. Talk, बात करना. Wash. Wash means धोना. Wash, धोना. Fall. Fall means गिरना. Fall, गिरना. Cry. Cry means रोना. Cry, रोना. Laugh. Laugh means हंसना. Laugh, हंसना. Yaw. Yaw means जमाई लेना. Yaw, जमाई लेना. Cook. Cook means पकाना. Cook, पकाना. Drive. Drive means गाड़ी चलाना. Drive, गाड़ी चलाना. Teach. Teach means पढ़ाना. Teach, पढ़ाना. Play. Play means खेलना. Play, खेलना. Run. Run means भागना. Run, भागना. Listen. Listen means सुनना. Listen, सुनना. Give. Give means देना. Give, देना. Take. Take means लेना. Take, लेना. Swim. Swim means तैरना. Swim, तैरना. Walk. Walk means चलना. Walk, चलना. Look. Look means देखना. Look, देखना. Sneeze. Sneeze means छींकना. Sneeze, छींकना. Help. Help means मदद करना. Help, मदद करना. Hurt. Hurt means चोट पहुंचाना. Hurt, चोट पहुंचाना.
Ride. Ride means सवारी करना. Ride सवारी करना. Push. Push means धकेलना. Push धकेलना. Pull. Pull means खींचना. Pull खींचना. Buy. Buy means खरीदना. Buy खरीदना. Sell. Sell means बेचना. Sell बेचना. Fight. Fight means लड़ना. Fight लड़ना. Win. Win means जीतना. Win जीतना. Travel. Travel means सफर करना. Travel सफर करना. Clean. Clean means साफ करना. Clean साफ करना. Open. Open means खोलना. Open खोलना. Close. Close means बंद करना. Close बंद करना. Watch. Watch means देखना. Watch means देखना. Think. Think means सोचना. Think सोचना. Sit. Sit का मतलब होता है बैठना. बैठना sit. Stand. Stand means खड़ा होना. Stand खड़ा होना. Jump. Jump means छलांग लगाना. Jump छलांग लगाना. Eat. Eat means खाना. Eat खाना.